E penken ta tout non efeke sonjet morse e ya fem ken pel ar gen skrivadek. Ben plijout d'an ol e reanker be a fur a fol, me be a fur a fol war an dro, ne ket pochup tri, quoi. Ebe per ak pas, dreistol evit ur gen skrivadek vel an Eurovision. L'er ma ve laket varvel, pezachel bea, un tamm neve, disinvel a gal. Chikour a rafe uet de ziskouez pinvidigez brochal, a fet sevenadur, a fet yezou a gal. Evit ar brezonek, evit lakad barwell ar yez, a peguire ar yez vem plijet ganim dan doare pen dechek, el labo ar studio gant mignonne de trezon ni an teir, a peguire dreistol oa kebet deus ar brezonek war leuren an Eurovision a bouer c'houezeg a pe war ugan gant dan ar braz. A oa poen lakad un tamm brezonek war jeu mustra, en dro. Evit kas hor yez val leuren an Eurovision. Evit lakad neiv ar vel, evit diskouez mon gwest de skriva da groui sonerez kanaouenn ou leiz e brezonek hag ar c'hell bea a vremañ ue. Ur meskaj tout bez a zo sonerez en gounel, niz o boazet de gant ar festounoz hag gant sonerez Alexis, Alvan hag a zo elektro, rock a gal. Sapre meskaj, ma ar sonerez zo meskaj. Sapre istor. E penken ta tout non efeke sonjet morse e ya fem ken pel ar gen skrivadek. Ar pal vidon ma oa be a gwez da genik ur ganaouenn e brezonek ar zor gen skrivadek broadel a bras ar c'hroa. Akas hor yez var al leuren. Val leuren ar skinwell zo ken. Evit de reo der gourfen eret tremen ar casting, a oa damzon je oa betek Miss Gwen Golo, oa pochup kasor gant aouen. Skrivet evit ar pojou gant Marine, a gar zonerez gant Alvan. An oa o klask just war kanerezet e brezonek dreistol evit kroui trao neve. Da heul e bekiniget domp gant Marine, eus e din da steren tiridolo. Da gemer per zie en aventur ze, ar penkenta oa just de groui ur gant aouen gant Alexis. A manager Alvan neus kiniget dom kas ar gant aouen da casting an Eurovision. Ouspen mil pem kant gant aouen zo be kaset. Var zeblan e be plijet an dug fulen, ne on be pedet da dremen an audition nou oa e Miss Genver en ar c'hoariva ba Paris. A ben ar fin on de gwedaze, gant fulen. A kaset ar c'hanom er gourfen. Dechet on bet en ober an penketa tout. Ezon mon oeni de velet penons eve fe digemeret ar gant aouen ze. Hag a oa disinvel mik, ar yez, an tem, a la kont varvel ie, ar beneloriez a gal. Ar bern alioù men be war fulen, pa edot mez, tu don em c'houlenn pez ar diez oa. Me be oa bepre tu lo respon oa brezonek. Lenne don eus ur bern, hag iston en mat de veret e oe pozitiv al war no meustra an eo ket kal stud o tamm mali, pardon. Setu, ouspenn be gwelet kalz ar video, a he oa be ouspenn kant anterkant mil gweladen, a he digredap an niverouze, c'hortoz em kezet an bet. A ben plijout d'an ol e reanker be a fur a fol, me be a fur a fol war an dro ne ket pochup tri, quoi. Mon ara, evit ar poen em rentant ket kon, labouradaran eus em eus ket damzer ben ar fin prederian da douze, zo ken ma bremañ tabelo den vraz eus me bue, me ya damzon je ken tor taop e dridevez a rog nem rentin kon, pa mod a brienti ma malizen evit mon eno da skwer. Pe marteze, duze, pa vim o kanan e pa de galv marine a ze. Me chans un tamm a rog me meustra. Gwaz ket un tamm sur mat a fier me meustro. Fier da gas ar gant aouen e brezonek, fier da veva un aventur ken dreist ordinal morsen en efe sonjet e a rufedam. De denus ue de velet penans ez a endro. Mal zo var nom be a val leuren. Kana, diskouez bezon eus labouret due gant ar spie blijo gant dut. A fier c'hoa ur vech c'hoa de gas brezonek ar skinwell. Kekals peger redom redeg e pepler be wech ma zon me Paris.
En ol zo redeg e pepler, livaj, lilia touze. Un agar plijus zo etre an hol. Ken skoazel zo mur vid kevezerez. Danterke kemese a revezerez vid la ravirione. Neus ket amzer sonjal e rompet, quoi. A ze e dreistol mignoniez sonerez. Ah, c'est tout. A garabadi sonjal voti evit fulen d'ar mavis beurs. Niveau var France dao a da legna verbus. Beaucoup.